sa' li hoonal a'in Xemaus, ninkanab' li hoonal sa' xna'aj hermano Pastor Efrain rik'in raatin li Qaawa' Dios Xemaus. Amen. Ma wank sa' ruq' cho'q re xloq'al li Qaawa'? Amen. Xk'ehaq sa' ruq' junaq li ok re chi wark. Gloria a Dios. Ink'a' ninnaw k'a'ru nakaweek'a rik'in naq taawab'i raatin li Dios. Sa' eech'ool naq teerab'i raatin li Dios. A'b'anan, teekuy inmaak. Match'a'ajko'k sa' inb'een tatsuq'iiq sa' aawochoch, xb'aan naq ayi' ok qe rilb'al li tqab'i. Amén. Usaq reheb' li neke'q'use'k xb'aan li Yos. K'a'ut? Porke a'aneb' alalb'ej. Pero wi ink'a' nakatq'use'k, wi maak'a' junaq aapastor kaw nakatq'us, ani tik aj alal taak'oxlaq? Naab'al pastor neke'alinak, qajalaq li pastor mas kaw naxk'e predicar, jalan chi taachalq. B'antioxi re Dios li wank junaq aj k'anjel naxch'olob' chi chaab'il li Biblia. Porque wankeb' pastor hermaan, a'an k'amol b'e sa' xb'alb'a, yo chik yo'qeb', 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 yo'qeb'. Ut tinch'e'q li hermaan, toq'ob' li ru, mare te'xkanab' paab'ank naq kaw tink'e predicar mas us, q'un tink'e. Pero b'ar te'xik sa' wiib'al? Sa' xb'alb'a. Amén, hermano. ¿Cuántos están contentos en esta noche? Hay un Dios muy grande. Naqanaw naq a'an li qaDios. Wi a'an li qaDios, entonces xyehaq taaqe li k'a'ru traj porque laa'o ralal taaqe. Naxk'e qawa, naxk'e aaxaab', naxk'e aat'ik, naxk'e aakarro, naxk'e aawochoch. Aak'ulub' tatq'us li Dios. B'ar xetaw chaq b'ar xetaw chaq laatumin xik'am chaq anaqwan? Ani xk'ehok re? A' linpatron kuchaqatinka Dios. Kixk'e laahoonal naq wank aach'ina cien, aadoscien, mare wank aamil. B'antiox re li Dios. Ab'an ma ma maatzeka chixjunil a'an porque li na'aw naq'olok. Wi ta wi taatzeka laawawiij hermaan, k'aru taaq'ol naq tchalq li q'olok? K'aru taaq'ol? K'a' xat-aw? Maak'a' ya taawataw ya elq'an kik'ux taawaj. Chi ke ink'ux ink'ux le chi q'eq tinxik chan. Porque li ink'a' na'aw elq'ak naxyoob'. Kama' nakisa li k'anjel li ink'a' nak'ehok. Aran naxye, Xooy chi naq xkaxan hermaan xe'war chi kaan. Se'yaal taachap xkux re ink'a' t-eek'anq taak'am chaq. Elq'ak xtikib' porque ink'a' nak'ehok sa' xk'anjel li Dios. Amén. B'ar wank qab'ihomal xatloq'ok b'antiox re li Dios. Ut b'ar xik re a'an? Taak'il li temp ch'ina'us ru jun li casa pastoral. Ah, a' li mayej. Gloria a Dios chaqat. Ab'an yaalat tatnume'q aran maapojtz'ik wi' chik. Amén. Bueno, yo'qel k'i raatin li Dios. Mas taachin ninye. Pero bueno, a'an li xchaq'al li xcha'al re aatin naqaye. Amén. Dios nos rib' li hermaan. Dios le bendiga, hermana que está transmitiendo. Bendiciones, hermano. Sé que estar parado, pues, uno se cansa. Pero lo hacemos para la gloria y la honra de nuestro Dios Todopoderoso. Ab'an li Dios, pues, hermano. Hermano José, Dios te siga aquí, hermano. San Vicente, Dios te siga. Siempre nos quiere transmitir el ángel. A'an jun aj predicador. A'an aj predicador. Xaqxookeb' li hermano. Amén. Ut laa'at hermano, chik'at nawaj xaqliik. Anaqwan tooxik rik'in raatin li Dios sa' li Hebreos 13, 13, versículo 14. Canto porque eres bueno. Canto porque eres genial. Jo'kex k'a' sa' q'eqchi' b'ichan hermano. Chi seeb' ch'och k'a' sa' q'eqchi'. Wan jun na'ajej cha'al li ru b'arwi' laa'in tinhilanq. B'arwi' kama' tqak'e toj jo'kex sik'b'al xyaalal chanru tqab'icha. Amén. Ma xetaw? Jo'kex k'a' laahoonal taasik' raatin li Dios jo'kan kich'ichank. Ma xetaw hermano? Hebreos capítulo 13, versículo 13 ut 14. Wiib' ajwi' li versiikl taaqatzol. Tz'aqal rik'in a'an. Kama' nakatwa'ak jun sek' xtib'el, mare oob' xwahul arinul tz'aqal, suficiente, toj wulaj chik. Ma xetaw hermaan? Wi chataw taaye Gloria a Dios, Amén chaq. Xek'am chaq eech'iich', xolchal taaki trab'ajik. Li ink'a' xk'am te'ch'iich' k'aru teeb'aanu? Ut toje' teeraj naq texsuq'iiq, Dios wa, ink'a' taxakil xinwulak aran Sinekri, tz'aqal ra xink'ul chaq xe'xnach' li woq xe'taqe' sa' bus. Bueno, qilaq raatin li Dios, hermanos. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej. Ab'i naxye, Qakanab'aq li qanajter na'leb' ut qataaqehaq li Jesukristo. Us ta toj yooko chi k'uluk rahilal sa' xk'ab'a' a'an. 14. Li ruuchich'och' a'in maawa' tz'aqal qana'aj. Ma xawab'i? Li ruuchich'och' a'in maawa' tz'aqal qana'aj. Yooko b'an chi royb'eninkil jun chik qana'aj q'axal chaab'il b'ar pe' wank, a' li choxa. Adiós, amigo. Chunlabi, qatzolaq koxaq minuti rix a'in. Bueno, yo'qex xb'een sa' versículo 13. K'aru pexte li Qaawa'? K'aru pexte laj Pablo reheb' laj Hebreos? Xkoho rilb'al xch'a'ajkilaleb' anaqwan wan pe ch'a'ajkilal chan laj Pablo. K'a'ut xch'a'ajkilaleb' anaqanaw? Ut li qe laa'o sa' li qayom ut qanaw ta. Pero laj Pablo yo xyeeb'al, Kanab' laa najter na'leb'. Tin'ok naq patz'al re k'a'ut re najter na'leb' re maji ke'xpaab'an ma wan chik wi' kutan xyeeb'al. Dios, Dios mío, li we re maak mare jun xamaan xyeeb'al ma taakuy rab'eninkil raj rab'inkil pues tinye k'a' hermano pues k'a' entonces maawaklesi chaq xka'sutil laa najter na'leb'. K'a'ut naq sa' li Apocalipsis naxye naq wan eek'ab'a' chan, pero moko yo'yo'kex ta chan kamenaqex? Ma b'ayeb' aj paab'anel naq wank hermanos yo'yo'keb'? Naxye, ma laj paab'anel ee, ma nekek'e aach'ool? K'o' toj nawank ninq'e toj nixik chi loq'ok. Pero naxye naq aj paab'anel, ee. Ma nakatxik sa' culto? Bueno, pues, toj jo'q'e naq sa inch'ool tojo' naq ninxik. A'an jun najter na'leb' moko us ta. Jo'q'e tana wan inhoonal tojo' naq ninxik nokooxik. Jo'q'e k'a' lu'lum xlu'aatin nokooxik ut naq lub'lu k'a' nokooxik. K'a'ut xk'ab'a' a'an najter na'leb'. Porque ahora Dios ya Porque Dios ya el versículo 14, li ruuchich'och' a'in maawa' tz'aqal qana'aj. Mab'ayeb' aj paab'anel hermaan pleeteb' chirix jun ch'ina kotol chi ch'och' ri'in. Ha, q'axom q'ax ut jun k'utub'aq ri'in ch'och' toj are taanaw ikuuchare. Ma wan ta naq pleeti rix a'in? Ma, ma, maawe pe' ruuchich'och' in hermanos? A'in xna'aj aj tza. A'in xna'aj hermaan li maak. Xna'aj aj ko'b'eet, aj yumb'eet. Xna'aj aj kamsinel, aj tuul. Xna'ajeb' a ruuchich'och'. A'in xna'ajeb'. Pero ab'anan li, li qe laa'o chan, b'ar pe' wan li qe? Choxa. Amén. Truuq te'xk'e junaq rahilal sa' sa' b'eeq ayi ut kub'eeq toj chawoq. B'aanuhaq wan porque yookeb' tatawasinkil arin. No importa, maak'a' taawaj wi' kama' xye hermana pastora, aunque arin tate'xyal, tate'xb'is, tate'xram sa' b'e, te'xk'e junaq chaqal sa' b'e, pero ab'anan wi taak'ul maak'a' taawaj wi' porque xye li Qaawa' Dios naq moko ana'aj ta a'in, porque wan jun ana'aj choxa. Mare neke'xkaqali laach'ina ochoch, maak'a' taawaj wi'. Ut mare ke'xye neke'ril laakolot mas k'a' mas chaab'il, maak'a' taawaj wi'. Pero k'e aach'ool sa' paab'aal. Pero chan ru toowulaq sa' choxa, kama' yookeb' li qhermaan, yookeb' xk'eeb'al xyu'am, yookeb' xk'eeb'al xkawilal, xmetz'eweb'. Porque naxye li Qaawa' Jesus, Ra li Qaawa' laa Dios. Chan ru xye? Chancha laawaanm, chancha laak'a'uxl, chancha laametz'ew. K'a naqanaw jarub' kintal xe'xpaqo li hermaan rik'in xmetz'eweb' yookeb' xloq'oninkil li Yos. Pero ma tookole'q naq k'a tootenq'anq sa' templo? K'aru nakye laa'at? Ma tookole'q, hermaan? Ax xk'ehaqeb' a diakoneb' neke'ilok re toj jo'q'e toxk'e laa'o chi diakonil to'tqak'e qach'ool. Xk'ehaqeb' wan. Ut mare maajun sut tatxk'e cho'q diakonil xb'aan aach'ina q'emal. Maajun wulaj tatkole'q. Porque ilomaq b'i sa' lee rochoch inyaq eere sa' lee rochoch intoch'och jan moko sa' templo inpatz' sa' rochoch. Wi wank junaq ink'a' natrab'ajik sa' ochoch, moko sa ta nekeril naq nawa'ak. Ink'a' nakaye re, pero sa' aach'ool, Waj tana at inja'leb' walal taawil. Pero ink'a' natrab'ajik. Pero sa' jun kutan, hermano, toxk'amoq qawinq mare ixk'ame'q. Toj aran te rilob'aal k'aru yo xb'aanunkil, kama'an ok re xk'ulb'al naq k'ulun re li Kristo. Por eso kanab'omaq eemal xyeeb'al, Es que mas kaw apaab'ank con es tumin, tumin, tumin. Como que chanchan naq xik re wochoch sa' iglees. Wi ta nachik laawochoch, hermaan, aunque taak'ayi taayiijachaq aach'ina ch'och' re li templo, maak'a' taawaj wi' porque a'an wulaj kab'ej tatkamq. Ah, le' wank jun aaye chaab'il. Pero naab'aleb' mas pixeb' aj paab'anel, hermaan, xkomon tera. Tink'e wib' inloot li Dios, tink'e inch'ool chi mayejak. Wi ink'a', lo siento mucho, maakun tink'ehoq ta sa' templo. Ut natkamk hermana, b'ar taaxik? Sa' xb'alb'a. Li qanajter na'leb' nachal laj tza xyeeb'al qe, maak'e chik aach'ool. Pior naq numtajeleb' aakok'al yo xk'eeb'al. B'ar taak'eeb' a'an? K'aru aj aawe naq k'ehok sa' tem? Mas us k'e ahorrar aatumin, xok aatumin, loq' wi' aq aaloot, maak'a' q'eq yookeb' aj paab'anel chan aaye laj tza, matk'ehok, maak'a' aak'e, mas us loq' aach'och' chan aya, us naq kiraqaloq'ok ch'och'. Pero ab'anan hermano, us naq trab'ajin re laawalal, yo'ach k'a tzolok taawil. Naab'aleb' alob'ej alex mamá neke'xk'e xyo'on, ma taak'e herencia papá. Si naayo'ob'tes taawil, ink'a' taak'e herencia. Xsik'aq re jo' xasik' laa'at. Malaj malaj tookole'q kama' to'in sa' choxa. Sa' xk'ab'a' papá naq pastor tookole'q laa'o sa' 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 camper taq'a kiraq xpelotik ma txik sa' choxa. Ah, cada quien tixsik' li xkolb'al. Hermano, hermana ixq, wi tana nakatsak'e' rik'in k'anjelak sa' templo, kuy xnumsinkil a ko'. Dios, k'a'ut naq raxrax yaakix hermaan, ma xe'ril chaq hermaan chi chi se trabaaj sa' junaq li malaj roqi ha'. Xe'ril li xyaakix raxrax, k'a' put ru wank xa'laakix hermaan? Ayos, k'a' ninnaw mare kamenaq xinxch'uyuk we nim xk'e. K'a' ta chi kamenaqul a' nayo'yo chaq k'a' ta xb'aanu re. Pero wi taakuy xnumsinkil a'in, ah, aran ut ye li Qaawa' Jesus taawil, wi wanqeb' sa' li ch'aat chan, sa' li warib', ut te'xik ta sa' wiib'al a'an chan, jun aj titchik. Ani li txik hermaan? A' li xyal xq'e, xk'e xch'ool, xkanab' chixjunil. B'ar wank li najter na'leb' naxye li apóstol Pablo? Maakanab' sobenak hermaan sa' li evangelio. Hello? Hermano, hermana, mexsobenak chik anachonite laa'ex sobenak at laa'o mas tatz'il rix li xaqli xb'eelom. Ut yo sa' li evangelio. Ku us ta a'an jun najter na'leb'. Naxye jun li b'ich, Chi anchal inch'ool xinpaab' li Kristo. Chi anchal inch'ool xinpaab' li Kristo. Chi anchal inch'ool xinpaab' li Kristo. Ink'a' chik nink'oxla maako'. Ani put yookeb' xkanankil la maak anaqwan? Naqaye, Ani ta taatkole'q, hermaan? Mare chan naq ak oso'k re, wi naq yooq chalk li anticrist, tink'e che inch'ool, tinkanab' hob'ok, tinkanab' maakok, tinkanab' kalaak, tinkanab' xb'alaq'inkil wixaqil. Toq'ob' aawu. Mas us qakanab'aq chi junajwa, hermano. Inyaq eere, wi raj tk'ulunq li Kriist anaqwan, mo naxik li eebus? B'ar chik li eebus, hermano? Chalk re li chahim chan li Qaawa', puk, tixb'aanu li k'aru qe, chan tixjuk'i k'aru qe, laawochoch. Jarub' hectárea aach'och' xam kanaa re, hermaan? K'aru aj e nakak'e aawankil chi sa'? K'aru aj e nakaye wank ink'ab'a' chirix? Yaal ta naq wank aak'ab'a'. Aran neke'xye ma ta xkam, nekat'oq ikam sa' aab'een, ma ta xkam, ma ta x'el. Dios b'ar tik neke'xb'ay rib' laj tuul, ma ta xe'xk'e Dios naxtaqe kamra, mas xik' na'ilok sa' xch'och'. Mare misma aakok'al te'yo'k re a'an, mas us Kama' xye li hermano pastor, Qaraaq qib' sa' ruuchich'och' a'in. Ut li rahok, hermano, tooxjulta sa' choxa. Junaq ninq'e nekek'e wi wank rahok chi sa' nak'utun rosob'tesihom li Dios, porque wulaj kab'ej te'ok xyeeb'al, Mexinaach'a sa' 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 trabajik hermano, anaqwan qayiib'aq chire ha', anaqwan moko toonit ta li pastor, le' pues k'a' xwanq pero Xinkuy, b'ayaq qayiib' anaqwan. Hermano, laa'in yookin xk'eb'al inch'ool porque wank jun na'ajej sa' choxa. Inyaq eere, wankeb' aj predicador hermaan, wank ajwi' neke'xsik' sa' xk'ab'a predicar. Porque naab'al yo'eb' chi wakliik sa' pasik, wank de hermano naab'al yo'eb' chi wakliik aran Petén. Lin waj pastoril chan, porque aquí li pastor ay k'ile xwa, chan k'ile ruk'a, ay tao trabajile xch'ool malaj li xwa ruk'a'eb' waj pastoril, pero moko yo ta xyeeb'al waj xk'eeb'al ganar aamej cho'q re li Cristo. Waj te'xk'e xtz'aq wochoch chan. Amén. Laa'in hermaan mas nekink'oxla xb'aan aatin xye li Qaawa' Jesus, li ani xk'e xloq'al ayi', maak'a' chik xloq'al wik'in chan. Entonces ninxaqab'ankil verá ma yookin xpak'al li Dios k'a' put ru a'an Qaawa', pero moqon ye we li Dios k'a'ru a'an. Amén. Porque naab'al yookeb' xsik'b'al xtumin rik'in pastoril, neke'xk'e cobrar, a'in xtz'aq, mayelaaq'oq xtijok a'in, trix xahil aawochoch, haa. Us ta yib'elis por ejemplo neke'xb'aanu pero ayu le' maab'oqeb' chi junpak'al. Te'ril aawochoch naq chaab'il Señor chalk xmusiq' li Dios naq mare wan aawochoch chirix aawochoch, mare wan aawakax, mare wan aa'aaq, te'xye k'ayki jun li aaq wale' chan li Dios anaqwan taak'e laamayej a'in xteram. Us ta yib' moko neke'xb'aan ta a'an pero le' si wank jun xb'aanunkil. T'oqto xk'ab'a' a'an najter na'leb'. K'a'ut? Porque naxra ru li wank sa' ruuchich'och'. No améis al mundo ni las cosas que hay en el mundo. Meera ru li ruuchich'och' chi moko li wank xsahil, wank xsasal li ruuchich'och'. B'aru wank xsasal li ruuchich'och'? Wiib' li xaqil twaj chan li hermaan. Wiib' inb'eelom twaj chan li hermana ixq. Ut ak yookeb' sa' noviazgo anaqwan li saaj ixq saaj winq, wank oob' re, wank oxib' li re sa' jun chi teléfono. Ut taawileb' li jóvenes, us ta yeeman li jóvenes ku neke'xch'utye ta rib', pero taawil li jóvenes sa' red social pero neke'rumansalta neke'xk'e xk'ab'a' neke'k'utb'esink. Ay, ink'a' kilomeb' aj Belice, pero le' si, pero yaaq eere. Pero sa' muqmu sa' ixq sa' winq al hermaan yookeb' xpayb'aleb' rib'. Ut taawileb' ah, pero ch'ina'useb' li saaj, pero neke'xk'e xch'ool, neke'xk'e xch'ool xk'utb'esinkil a'in, pero sa' rochocheb', sa' xyu'ameb'. K'aru yookeb' xraab'al? Dios yoo chi chalk xxokb'al ani yoo xk'eeb'al xch'ool. Wi nakasik' ru nakaraat po', li tak'al xtz'aq yookat. Wankeb' k'aleb'aal hermaan wank hoob' chi iglees sa' wi neke'xra ta rib' laj k'anjel. Naq neke'xq'ax b'e rib', tatchalq ta qayanq qilaq wan hermaan. Malaj neke'b'oqe'k chi usil, toochalq qik'in, pues li wanq li wanq qahoonal toxik, li wanq qalaatz'al, pues lo siento mucho tooxik ta la hermaan. Ut neke'xye, allá en el cielo, allá en el cielo, allá en el cielo. Chan sa' culto. Ut ta hermaan yookeb' rib' sa' k'anjel. K'a' xe'chal hermaan. Wankeb' ta xlaatz'al. Ut neke'xye re li Dios eb' a'an, K'a' xooko' Qaawa'? Neke'qil ajwi' naq moko neke'pisk'ok ta, laa'o sa nokopisk'ok, qayal xsahil sa' qatenq anaqwan. Ma kama' ye li Qaawa' nachal qaxumb'al? Anaqwan qaxuqeqeb' li neke'pisk'ok ut ink'a' neke'pisk'ok, me'ril li chalk a'in, ma chalk li Dios. Naab'al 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 mas neke'pisk'ok an k'a nakoxtixchaqeb' wa xb'on chaq chaq. Neke'xye jun chi choxa yoo chi xik chaq. A'an jun najter na'leb' wan sa' xyu'am pare naq wan moko nara ta rib'. Kaman hermano, kikinex'ox a predicar sa' katol, wan inxikon. Porque raatin li Dios tinye chaq. Kuxik achkil hermano. Porque jun ajwi' li Dios. Ab'an laa'o naqaye naq a'an yooko xch'e'om qib' sa' ruuchich'och'. Ah, kato, moko toy ta hablar, to neke'paqon yiib'anb'il Dios, pero mas chupom neke'xk'at. Hermano, mas sa' letrina b'awan naq chu. Ah? Mara wan? K'aru hola? X'ol li che' ut sa nakatwa rub'el cha sa wu rub'el la che' ut nakahob' naq yookex xk'atb'al sa wu. Ayos. Naq ye chik sa' li Apocalipsis wankeb' laj k'atol mira incienso sa' choxa wankeb' ancianos sa' choxa neke'xk'at incienso mira sa' choxa. Ut laa'o naqaye maji' nokookole'. Ayos, hermano. Chan put ru tookole' naq ink'a' naqara qib' sa' ruuchich'och'? Laa'in, hermano, nekek'e reetal nink'e predicar sa' redes sociales, ninch'olob' xyaalal, pero wank naq ink'a' neke'xtaw ru li ink'a' neke'raj oxe'k. Jo'kan naq ma yookat xkanankil laanajter na'leb' laa'at, maakanab'om chi junajwa. Li qanajter na'leb' laa'o paab'anel naq moko naqara ta chik qib' xik' neke'qil laj kalajel. Amén. Chalq junaq aj kalajel sa' iglees jo' naqaalinahom. On qaq'aq' le'oni. Ut qaye ta re chunlan hermaan, chunlan. Hermaan, inpapá naxpaab'an sa' xkalajik hermaan, naxpaab'an inpapá sa' xkalajik. Sa' xkalajik. Wan chaq 18 años anaqwan, anaqwan maak'a' chi naxch'e'. K'e reetal sa' xkalajik xpaab'an. Ut k'a'ut qab'aan laa'o li tiik qach'ool rub'qe naqeek'a qib'? Chalk junaq aj kalajel re moko ok ta qe xk'ulb'al. O neke'taqlay qataqlay tiyaat li rahomach hermaan li neetaqla chaq ayi. Amén. En vez que tqaye ayo sa wa mojoltik aawe pa'an sa kalajik anaqwan ma patz'on chik yoo chaq re raj. Aj kiru taaye re naq yoo chi ub'ej. Amén. Ma nekek'e xch'ooleb' li hermaan yookeb' xtra'ajik li K'eeb'al sa' lee ruq' re xk'eeb'al sa' xch'ooleb' hermaan. Ut laa'ex ajwi' sa leech'ool xb'aanunkil li k'anjel a'in. B'ar taachalq laawosob'tesinkil anaqwan? Rik'in li Dios. Laa'in, hermaan, mas naxik inch'ool chirix li choxa, naxye li Qaawa'. Naq naxik inch'ool chirix, hermaan, aran b'ar kiwankin wi', mas naab'al naqataw laa'o laj k'anjel. Arin nokoheera, nokoheeril chi us. Usta ink'a' raj qak'ulub' mano pastor, pero le' k'a' nokohe'xwartas sa' ha', nokohe'xwartas hermaan chiru ch'och'. Warin aran hermaan ut nokohe'xb'oq ut neke'xkanab' chik lin xe'xb'aanunkee jun sut sa' aran xwent este Cobán. Jun oor xinb'eek xwoq a las tres de la madrugada. Injunes tuyna'. Ayu hermaan chan tento tinchalq aawik'in kitinkanab' xjolom inkanaak chi junajwa. Pero b'antiox re lix Belice neke'naw raab'al li ak'anjel. B'antiox. Por eso hermano aquí lee rochoch ink'a' us. Kuyumaq inmaak nakwatawi rochoch. A ver, porque es que a'an jun na'ajej bendecido xb'aan li Dios. Amén. Ut k'aru naqaye laa'o hermaan b'ar nokonume'? Señor, chak'e más reheb' li neke'rahok aawe. Ut sa' choxa nawulak li aatin a'an chan li Qaawa' Dios. Sa' jun kutan li Qaawa' chan tixk'e laana'aj sa' choxa. Jarub' traj wulak sa' choxa taqsi laawuq' li taawaj. K'aru naxye chi li chunchu sa' choxa? Naxye, Buen, osaq. Tento tatwil b'ar nakatwark, k'aru nakab'aanu, b'ar nakachik sa' trab'aaj, k'aru nakab'aanu, nakachik sa' escuela, ink'a' nakach'e' chaq aawib', tento tatwil. Chan li Dios. Porque arin moko taach'e' chik aawib', chan li Dios, ayi' taara aawib'. Porque aran sa' choxa, chan, maak'a' chik yaab'ak, maak'a' chik yot'e'k, maak'a' chik tz'uyink, maak'a' chik choqink. Arin nakate'xchoqi, hermano. Arin mas neke'xb'aanu aawe. Arin numtaje' neke'xye aawe. Neke'te'xk'e choq' li toont. Nakatk'e chi maak'a' nakat'ok wi' chankeb' sa' aawochoch, pero wi taak'e aach'ool chan, taayal xsahil eb' sa' choxa. Pero maakanab' li templo, maakanab' li ochoch, li ochoch wale' maa'ani naxch'e'. Maakanab' laa'at. Kama' taaye jun li b'ich neke'xb'icha li hermaan, Aunque el diablo no le guste. Yo voy a servir a Cristo, aunque todos me desprecien. Yo voy a servir a Dios. A ver aquí el coro. Porque Cristo me ha ofrecido una vida más. Wankeb' oxib' hermana ixq ayi, xiikil neke'tawasiik xb'aan xsumaatin. Yakoxikutan sa' xch'ool. Pero Dios, naq naq wankin arin, aran wankeb' oxib' hermaan xe'k'ulunk. Pero laa'in ma maak'a' ninb'aanu hermaan yal jun chanchan li oxib' wahib' yookin xnumsinkil naq ye li Dios. Chanchan inyu'am. Wan k'a'ru tixb'aanu li Dios sa' q'ojyin a'in aawik'in laa'at li xak'am chaq aapaab'aal. Pero wi maak'a' laa paab'aal, chanchan ta nakatxik sa' sa' hospital. Es que nawaj tinb'aan laa'in. Tub'tu laa pastiiy chiru meex ut yal ani nakawil k'iraak chi taawaj ut nakaket ta b'anan. Ut neke'xye li doctor, taaket a'in wuqub' oor, wa'leb', waqxaqib' oor re q'ojyin. Nawulak x'ooril. Ma yaal kinaye, at doctor? Inyalaq ta, inpaab'aq ta naq mare chalq tin'usa. K'ataq e yooqat xpejb'al sa' hab' b'an pastiiy wi ink'a' nakapaab' li yooqat xb'aanunkil. Kama'ano rik'in li Kristo. Naqab'i, Waye' lee b'anb'al. Inyalaq ta naxb'al Qaawa' k'e chaq sa' inb'een. Yal xyalb'al yookat ut k'e ta li Dios. Kim wik'in, kim wik'in, chan aawe Li chaab'il Kolonel. Mare lub'luukat sa' ruchich'och'. Kim wik'in, kim wik'in. Li Qaawa' yoo chawoy b'eninkil. Wan taakaawe xakanab' najter aakanab'om li Kristo. Ut yoo chab'oqb'al anaqwan. Naxye aawe, Wi yajel xtaw laawaam xb'aan li maak. Ani yoo chi yook re naq tento tixk'irtes sa' yookat xk'ulb'al sa' aawochoch? Ka'ajwi' xkik'el li Kristo. Mare hermano sa' li na'ajej chat-elk wi' chaq. Mare numtajenaq yookex xb'aanunkil aawe. Pero inyehaq aawe li wankat ayi'. Maak'a' sa' aach'ool jo'k'ihal yo aaruchich'och', mare aawalal, mare aahi', mare aawalib', mare li wankeb' chasutam yookeb' xb'aanunk rahilal aawe, pero maak'e chik aawab'ib'aal rik'ineb'. Chanchan rik'in naq maak'a' yookat chirab'inkil naq taak'e aawib', taawaatinaheb', taak'e xsahil xch'ooleb', porque chi seeb' nakat-el sa' xyanqeb'. Laa'at nab'e, mare laawalal ink'a' chik neke'jultiko' re anihat, pero matk'oxlak, chi seeb' neke'yaab'ak chawix, pero ak tatchichiilan rik'in li Dios. Maakanab' aapaab'aal, hermaan. Hermano, k'e mas aach'ool. Meekanab' chik li Kristo. Porque li Kristo yoo chek'eeb'al chi b'ehek, hermaan. Jarub' naxye gloria a Dios. Jarub' naxye aleluya. Sak sa' wuq naxk'eeb'al xloq'al li Kristo Jesús. Gloria a Dios. Jesús wan arin. Talaga ba? Li Jesus wan arin. Wan tanawa sa rahilal. K'a'ut k'a paab'aal sa junalej? K'a paab'aal. Ya naq arin maak'a' junaq inyección taakil tub'tu raj ayi' xink'ulunk aran creo que Goldstein kixk'ut li Dios sa' li sa' li templo naq naab'al li li b'an wan aran. Por eso sa' li xk'anjel li Dios wan li qab'anb'al, sa' sa' li xloq'oninkil li Dios wan li qab'anb'al. K'a'ut naq taaxaqab' laawaq'? Xaqli. Malaj wank junaq traj tixye, Hermano Efraín, k'a ninnaw aawu, pero Dios yookin xk'eeb'al reetal naq wank pe' jun qana'aj sa' choxa, ut laa'in xinkanab' ut xink'e re xink'e wilob'aal rik'ineb' li hermaan xik xe'xb'aanunkil, pero Anaqwan xintaw ru naq maak'a' paa'e naq tinkanab' sa' xk'ab'a'eb' mas us inkuyaq, xyaqin wi' chik jun sutaq. Malaj wan raj junaq hermaan tixk'e sa' concilio, malaj junaq tpaab' li Kristo, nink'e laab'oqb'al ke chiru naq a' tink'e laab'oqb'al. Porque maajun xril li Dios naq xatinb'oq, yal laa'at xb'oqal wi' naq ink'a' taawaj. Amén. Mare laa'at wankat sa' rahilal. Arin wank jun na'ajej, wi tatchalq rik'in aapaab'aal naq tatxuq'iiq, maak'a'aq chik aawe. Porque li Dios nink'e xloq'al yo'yo, a'an jun doktor. Xaqlinb'il, Revisar jun li adoración. Laa'in ninnaw Naq li Jesus tinixtenq'a, laa'in ninnaw naq li Jesus Kinixtenq'a. Ak xin'as tiswib' rik'in ut laa'in ralal. Jesús kinixtenq'a. Bienvenido Padre, bienvenido Bienvenido Espíritu. Bienvenido Padre, bienvenido, bienvenido Espíritu Santo de Dios. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Amarte solo a ti, Señor. Y no mirar atrás. Seguir tu caminar, Señor. Seguir sin desmayar, Señor. Postrado ante tu altar, Señor. Y no mirar atrás. Heme aquí, heme aquí, que tu siervo te escucha. Háblame, háblame, que tú serás mi capitán. En medio de la mar. Ayúdame, Señor, yo te lo ruego. Hasta llegar al final. No dejes tu querer de mí. Oh. Ikaninaw anis kabali sa akin kwan chirishima na pastor. Kwani juni o esas felis kolong. Dios nas naw kartis pano ikin. Darang angel tis am sa kweli hermanito. Hermano cuál dijo. Juan a playera. Am sa kweli hermanito. Ajá. Nakwatijo kriki. Anakuama kanas kosla. Pero Dios chabiriki. Hermano Samuel, cabeza aquí. Porque Dios Naxnaw k'a'ru re xb'aanunkil sa' laa b'een. Wan nakamatk'ihat. Ut li Dios yoo xyeeb'al aawe naq yookin chixb'oqb'al, yookin chixk'utb'al chiru li k'a'ru ok we xb'aanunkil sa' xb'een. Xkawresihaq rib' li teelom a'in chan aawe li Dios. Ok we chixk'eeb'al jun k'anjel sa' xb'een. Ut sa' jun li q'oqyink ok we xk'utb'al chiru li k'a'ru li k'anjel a'in sa' li Santil Musiq'ej. Taqsi laa wuq' sa' choxa. Espíritu Santo. Ahora, fuego de Dios. Quema. Úsalo. Haz. Quema, quema, quema. Recíbelo. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Más. Quémalo. Quémalo, quémalo, quémalo. Llena poder de Dios. Poder de Dios. Ani wan sa' rahilal, k'o naq numen chi junpaat a'in. Wankat sa' rahilal, Dios yo chab'oqb'al arin. Pero wi ink'a' nakatwank, laa'ex li xinimaal sinb'e. Wi nakanaw naq Dios wan arin, k'e laapaab'aal. Tijok boka. Señor, Espíritu Santo, Guayarita la vista y Dios. Eka lo pasas Guayari pastora y Dios. Ela gusta estrenártelo. Señor. Descoslagla esti local y se manulik ángel ahí. Akinabal yo que es li alza ni Dios. Utrik English kikilalik aruna ke panucha. Okwetis ke palereri yo que es oslakila es igual que es sis futubandik ángel ahí. Yamaklech olcha ni Dios. Sanajeja cuando cree Dios, sale templo. Dios dio el alemitenamita. Dios dio el alitenamita. Alam aquí cualquier hermano que allí. Cuajun hermana is. Narahak sa nome ali. Porque cuan Dios manuki. Dios ángela. At is sa ni Dios. Ul sa ole harant. Guayakina rin sa narekwili sa tilmosiel. Gloria. Pagelan, Señor. Dios no me local de Dios. Dios no me cualquiera de Dios. Ulis local. Ulis cualquiera. En A. Es que ser. Si no pensa la chua. Si se mal. Ni la Ni la Quema, quema, quema. Ahora Dios. Dios. Sopla. Opera. Opera con tu presencia. Más. Bajo la cooperación de su ángel y Dios. Quema. Ahora. Llénalo. Gózala. Presencia de Dios. Presencia de Dios. Una vez evangelista. Una caminar. Cuarantos preparando a Dios. Ay, suéltalo, suelta. De la basura, de la basura. Fuego. Más. Y opera de cuarto. Espíritu Santo. Espíritu Santo. Espíritu Santo. Fuego. Llama. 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 Suéltala. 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 Ay, presencia de Dios. Se va toda la enfermedad, toda la tristeza, hoy se va. Se rompe toda enfermedad, toda obra del enemigo. Echamos fuera en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. ¡Ahora! Gracias te damos, Señor. Gracias. Gracias. Fuego de Dios. Nakatawag kualitas ng si Ese sol. Ginagawa nila. Sa musique. Ahora. Tócalo Dios. Déjala mai. Makanam shkones la makwa. Especial. Lepichich. Manusila na Diyos. Lahat ng alirmalarin ng alisukaman. Ikilasakin mo si Diyos. La Dios ay bueno. Señor, gracias por tu amor. Gracias, Dios, por la sanidad, por la liberación. Solamente créalo, dice tu palabra, y lo los recibirás. Serán hechos según tu fe. Padre, Dios ay Dios ay Señor. De la iglesia, de mi miembro local, de mi pastor local, y diáconos de la época, Dios. Señor, de de Dios. Y se el Dios disponible. Ahí me cual madura Dios, Dios de la gloria. Bendito Dios, gracias. A Dios, agua Dios. Hemos acaba. Osundesisuni. Agua. Ikanam lalo al ulago sa presyon. Libre. Nakikanal itenamite. K'ajo' xjunxaqilaleb' li wank sa' rahilal. Libre wank. Laa'at tatwakliiq rik'in aapaab'aal sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej. Waklin chi anchal aach'ool, porque nakanaw ani chaq u xattijok. Sak sa' laa wuq' chiru li Qaawa' Dios, hermanos, hermano pastor, yo rosob'tesink ut li miembro.